Siya si Pulid, iha. Ang umaabot nga pangasaw uno ni Ramil. Oh, please, join me here, Miss Lovely Catwoman. No, thanks, ma'am. Hapit ng akong number. If you'll excuse me, guys, mag-prepare pa ko sa akong songs. Okay. Go ahead, iha. Thanks. Excuse me. Paminawa siya, Pulin. Basta kay nakagusto kit kaay ko niya. Later na kumuhatag sa akong komento, tita. Kung makita ko ng iyang performance, o kung madungog ko ng iyang tingog. Okay. By the way, iha, may tawag na ba rin mo si Trisha? Yes, tita. Nang regards na ito mo si Mami. Oh, si Mami Sab, tuwa pa sa kauluhan. Pero ugma, mao na yung flight pa doon sa gawas. By the way, iha, may maayo kung ato ka lang una sabay. Sa imong 1 week nga suspension para, di pa kalayon. Oh, that's good. Nice idea, tita. Anong nadugay man si Alphon o si Ramil? Wow! Muani si Ramil, tita? Ay, kana lagi iha kung madasya ni Alphon. Pero anong nadugay man sila? Doon naman ang tambay. Pero para nako, no? Okay naman sa to. Di man siguro ka mailhan na to. Ikaw, unsa may imong desisyon? Murag mas dili mo mailhan ni Yads, no? Nahadlok siya ko ganina, Yads. Mas inailhan kong ipulin. Ako bitaw yads nga, nitago yun ko diri, kinaibaw ko nga naa si Pulin. Sa madugay, sa madali, ibukog yun ko niya. Iya yun ko ibulgar nga to sa universidad. Una na lang ka ako ni mo yads, bi? Sa isip lang ko agi. Sumain mo, Yads. Sige, magkita na lang kasabay. Good luck yads, ha? Dili, good luck. God bless. Sige. Sige, Yads. Nagsubay sa laing agianan. Ladies and gentlemen, the pride of the paradise of the Orient, Miss Lovely Catwoman! Take time to realize that your warmth fades crashing down. Life is a moment in space when the dream is gone. It's a lonely ride. I kiss the morning behind. Down inside, you know you'll never know why. The road is never alone when eyes meet eyes and the feeling is strong. Well, iha, unsay kasulti mo? Well, not so good, tita. Okay lang. We are the woman in love, and I'd do anything to get you into my world and hold you within. It's right. Well, not so good. Okay lang. Dili sa bati. Dili sa superhero. Medyo naigo na yung kasi imong nainom, iha. Oh, nakagusto na mga customers. No measure of time. Take any
tita. Dili ka mao maminaw. Kung unsay pati, unsay nindot. Nahupog na yung beer. Nahupog na baso. But I give you I am a woman, and I do anything to Okay get naman ba you siyang into drama, my diba? world and hold you Look at her. Wa siya klarong identity. Dinihalain niyang maskara. Kung lain na style. Iha, it doesn't matter. Bisag pila pa ka maskara niyan ang iyang gamiton. As long as magustuhan siya sa mga customers. I am a woman in love, and I'm talking to you. I know how you feel. Delikate na siya. Anak kita? Over and over again. I am a woman in love, and do anything to get you into my world and hold you within. Oh, hindi ka naman na sila muna si Alphon. Oh, hi, Iho. Thank you. Okay, sit down. Oh. Okay ka lang, Iha? Pauline? Okay lang, Iha. Relax. May color. Tupad ko ni mo yung milk. Ate? Hi! Pauline, Iha. Unsa mga kulin? Pauline. Formal ako diha. Nausa ka naman puli. Unsa? Naigo ka na? Diyos ko, ikaw na may baw sa akong amiga. God, anak di ay ni Ma'am Carmi si Ramil. Iha. Come on. Ipaila-ila ta ka sa akong pamilya. Okay? Hi, guys! Alphon, Ramil. Siya ang aking ipasigan mo ninyo nga si Lovely Catwoman. Congratulations. Take time to realize that your warmth is crashing down. Kawagin ninyo'y taste sa music, oy! Congratulations, good town! Kabakti ato! Puli. Oh! Miss, ikaw na lang bahala kung pasensya ni Bayana. Maghubog na tingali ni. No! Hubog good town! I know what I'm saying? I mean it. Ramil, Iho. Mas may patingalit ihatid mo na lang sa Pauline. Yes. Kato na lang puti nga auto mo inyong gamiton. Kami na lang si daddy mo ang magkuyog. Yes, mami. Aron di na mag-iskandalo kay Bayana din eh. Come on, Pauline. Ihat mo daga sa inyo. No! I'm staying! Nana. No! Kinala kayo dyan sa ulo ni Sir Rameda. Kami siguro doon ng mga ipon. Ano na tas bahay makita? Yeah, mas may patingali, Dar. Kaya tingali kong pauli na ako pag customers. Oh, Na sige. imadinibalhan na maupog. Malimot sa ikaw galingon. Sige, Dar. Go! White taste! White mga taste! White taste! White taste!
butang ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay